Бусалба наха толам шина хӀуманца боккху. Хьалхарниг АллахӀах тасавелла хилар, Цуьнга товжар, Цунна тӀе болх биллар. ШозлагӀниг ницкъ кхоччу барамехь коьчал кечъяр, Ӏаса бен иза яцахь а. И ши хӀума наха дахь, АллахӀах цхьа а шеко йоцуш, толам лур бу. ХӀунда аьлча АллахӀа аьлла: «Аша АллахӀан гӀо дахь, Цуьнан дош лакхадаккхарца, Цо шуна гӀо дийр ду». Цуьнан масаллин Хандакъ гӀазот ду. Дукха тобанаш вовшахкхеттера цигахь бусалба нахана дуьхьал: Къурайш, ГӀатафан, ХӀавазин, Ахьбаш. Мединатан лакхара, лахара схьабаьхкира уьш. АллахӀа Къуръан чохь куц ма-хӀоттадара: «Уьш баьхкира шуна тӀе, шуна тӀехула а, бухахула а. Шу бӀаьргаш хье тӀе бевлира, ткъа дегнаш къамкъаргаш кхечира». Амма цара вай хьахийна долу шина хӀуманах хьалхарниг кхочушдира шаьш аларца: «ХӀара ю тхуна тхан Дала а, Цуьнан элчано а йина ваӀда. Бакълийна Дела а, Цуьнан элча а». Цу гӀуллакхо уьш алсам ца боху ийманца а, муьтӀахь хиларца а бен. Цул тӀаьхьа шозлагӀа хӀума а динера цара, шаьш саьнгара яккхарца. Оцу дийнахь бусалба наха шайга далуш дерг дина, ткъа диснарг сийлахь ницкъ болуш волу АллахӀа дийр ду. ТӀаккха АллахӀа малайкаш, мехаш дахийтира царна. Яа хӀума ян дӀахӀоттийна болу яй, дӀахӀоттийна четар мохо охьатуьйхира. Малайкаш кхерам тесира церан дегнаш чу. Иштта мохо тӀулгаш диттира царна. Абу Суфьян ала а олуш: «Кхузахь социйла а дац, со дӀавоьду». Иштта дика дира АллахӀа бусалба нахана. АллахӀа боху: «ХӀай ийман диллина нах, аша дагадаийта шайна хилла долу Делан ниӀмат, шуна гӀо дан малайкийн эскар а дохуш. Оха бахийтира царна тӀе мох, шуна гуш доцу эскар а». ТӀаккха малайкашца а, мехашца а гӀо деш волу Делан лай цунна муьтӀахь хила веза. Ткъа бусалба нахе муьлхха а кхочуш болу баланан бахьана иза къа ду.